Adapun lidah itu maka yaitu dijadikan bagimu karena supaya membanyakkan dengan dia akan zikrullah dan membaca Al-Quran, dan engkau tunjuki dengan dia lidah itu akan segala hamba Allah Ta'ala kepada jalan yang menyampaikan kepada Allah Ta'ala dan negeri akhirat. Nah, jadi ilat kita ini yang paling selamat digunakan sagan zikir, sagan Al-Quran, sagan melajari orang, namun ada ilmunya. Dan menyuruhkan dengan dia berbuat kebajikan dan menegahkan akan dia berbuat kejahatan. Nah, jadi dengan lidah ini kita disuruh mengajak orang di kebaikan dan menjauhi orang di kejahatan. Nah, kenapa? Karena di akhir zaman ibadah yang paling baik adalah ibadah lisan. Nah, itu paling baik sudah di akhir zaman. Kenapa? Karena afdholul a'mal lihtilafil ahwal. Nah, keabdolan beramal itu tergantung situasi dua kondisi. Ujar Imam Ghazali, bahari orang rajin sembahyang 300 rakaat sebelum guring, ada yang 1000 rakaat sebelum guring. Bahari. Karena zaman itu mendukung zaman keemasan, banyak ulama, banyak orang yang taqarrub ilallahnya lewat ibadah. Nah, itu orang dulu. Orangnya alim-alim, ya kalau orangnya ini alim-alim, lalu yang abdul bagi orang alim apa? Beramal. Wah, ini banyak nang jahil. Nah, yang abdul bagi orang jahil apa? Mengaji ilmu agama. Nah, jadi kada semuaan abdul beramal, kada semuaan abdul mengaji ilmu agama. Yang sudah alim di samping inya mengaji terus apa? Beribadah dibanyaki, mengamalkan ilmu nang inya kulihi. Nah, orang nang kada alim pang abdulnya apa? Beribadah kah? Mengaji kah? Nah, bilanya orang itu belum alim, nang abdul bagiinya adalah mengaji. Nah, makanya abdul di akhir zaman itu apa? Ibadahnya adalah ibadah lisan. Nah, ini dilajari kita gambleng misalnya 50 orang kita suruh sembahyang, kita nih mengimami sembahyang 300 rakaat, sembahyang sunat malam, kira-kira siapa nang hakun? Nah, ini. Nah, cuma orang bilanya dibawa bezikiran, dibawa bedelailan, dibawa beburdahan, dibawa besalawatan. Nah, lakas orang dibawa tadarusan. Kenapa? Karena di akhir zaman, orang akhir zaman ketujuhnya ibadahnya ibadah lisan. Nah, sallallahu alaihi Muhammad jakah 1000 sehari. 100 sehari. Kau aja orang disuruh sembahyang kira-kira 10 rakaat. 2 witir nih. Ada sanggup bisa. Nah, itu orang di akhir-akhir zaman itu. Munnya kita kada kawa madahi orang, nah ilat disuruh madahi orang. Paling kada kita madahi anak bini kita. Tulak ke majelis ilmu, bini nang kada tulak, anak nang kada tulak, sampaikan ke rumah. Nah, ujar guru tadi kini. Mun kada sanggup juga bepander madahi anak bini, antar anak kemana? Ke majelis ilmu atau mengaji ilmu agama di sekolahan. Nah, jadi kuitan nang maantara anak ke majelis ilmu ataupun ke sekolahan mengaji ilmu agama, maka kuitannya itu mendapatkan kemuliaan dan kuitannya mendapatkan pahala ibadah. Nah, itu kaitan. Kenapa? Karena apapun yang digawi oleh si anak itu menjadi akibat gesan kuitan, baik di dunia ataupun di akhirat. Di dunia misalnya anak kada baik pasti sambati orang, anak siapa itu? Nah, anak siapa itu jar? Amunnya baik pulang nang anak, jangan sampai ke akhirat di dunia disambat orang juga bagusnya anak siapa itu. Nah, jadi apapun nang digawi oleh si anak itu jadi akibat untuk kuitannya, baik kuitannya hidup ataupun sudah mati, baik itu di dunia ataupun itu di akhirat. Nah, jadi anak sekolahkan misalnya
meninggal kuitan nang anak melajari urang alif bata, biar kada usah pikir macam-macam, alif bata aja kuitannya dapat keberkahan di kubur. Kada usah khususon ila ruhi kuitan, pasti kuitan itu dapat. Kenapa? Karena anak adalah gawian kuitan. Nah, anak ini olahan kuitan. Nah, jadi nang apa aja nang diolah oleh anak sampai kepada kuitan. Nah, ada kala ujar Nabi ada 3 nang kada terputus bila sudah mati. Pertama, sedekatun jariyah, sedekah jariyah, sedekah nang mengalir. Kayak apa caranya mengalir? Sedekahkan ke masjid, sedekahkan ke bangunan panti asuhan, sedekahkan ke majelis ilmu, duit tadi. Bahkan ada orang nang kada baanak neh, dulman, mandul, ya kala kada baanak tapi berharta banyak, diandak hartanya di masjid, lalu bergelar abul masajid, abahnya masjid. Jadi masjid itu jadi anaknya. Seminggu mau ongkosi anak 300.000, lantaran kada bisi anak 300.000 tadi julung ke masjid. Nah, jadi masjid itu jadi anak. Nah, itu abul masajid itu harta nang mengalir. Nah, jadi seapa orang memakai masjid itu, seapa orang memakai bangunan panti asuhan itu, atau menukar alat misalnya sagan masjid, sagan majelis, seapa dipakai alatnya itu, saitu juga mengalir pahalanya, baik inya hidup ataupun sudah mati. Amunnya inya hidup disimpanakan ketika inya sudah meninggal, amunnya sudah meninggal dikirimakan Allah Ta'ala. Nah, sadaqatun jariyah. Nah, nang kedua ilmun yuntafa'u bih, ilmu nang bermanfaat. Artinya ilmunya itu kawa dipakai sagan orang banyak. Melajari orang alif bata, sekalinya nang dilajari ini bisa bahkan lihai. Lalu si anak ini melajari orang pulang alif bata mengalir terus sampai hari kiamat ilmunya, nang di alam kubur nang asal melajari inya dapat jua pahalanya. Kayak apa pun kuitannya. Ini gurunya kayak apa pun kuitannya. Nah, jadi untung bisi anak. Nah, nang ketiga waladun soleh, anak nang soleh ya daulah nang mendoakan 2 kuitan. Nah, cuma kayak apa si anak kawa mendoakan 2 kuitan, mun si anak ada dididik cara mendoakan kuitan. Nah, jadi anak tuh dididik kayak apa caranya mendoakan kuitan, kayak apa disuruh ngaji ilmu agama. Nah, itu disuruh ngaji. Iya, nang ada kisah seorang orang nang alim bermimpi melihat taman. Jadi taman dilihat. Di taman itu banyak orangnya, binian, lakian, seberataan. Jadi di taman itu ada gerbang. Nah, di gerbang itu ada kena orang nang kelihatannya putih bercahaya membawakan wadah. Wadah itu putih juga bercahaya. Datangan orang berataan menyasah nang di taman tadi, menyasahi berataan ke gerbang. Apa? Merabutakan cahaya nang dibawa orang nang bercahaya itu. Berabutan. Lalu di taman itu ada seorang bebinian. Ada bebinian nang berdiam, beranai di situ. Kada apa-apa. Lalu ditakuni oleh Sidin di dalam mimpi Sidin. Pian, kenapa jadi kada umpat berabut nang kayak orang nang ada? Ujar Sidin, orang nang ada itu nang inya rabutakan orang itu sudah kada bisi keturunan. Dan yang dirabutakan inya adalah pahala nang dihususakan sagan muslimin dan muslimat. Mendengar itu sadar orang alim tadi bahwa orang alim tadi dibawa rohnya kemana? Ke alam barzah. Lain mimpi biasa sekalinya nang berebut nang merabutakan di gerbang bawaan tadi itu nang iya nang kita berdoa ila arwahi jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, berabutan berataan. Mbah pian kenapa jadi kada berabut? Nah, Jasidin ulun diisi anak ulun masih hidup, dan anak ulun setiap hari membaca salawat yang salawatnya itu dihadiahkan sagan ulun. Maka dari itu ulun setiap hari dapat kiriman. Jadi beranai nang kuitan tadi beranai kada umpat berabut. Kenapa? Ada anak nang mendoakan.
beranai. Ditakuni orang alim, di mana anak pian? Ujar orang alim, ujar nang binian menyahut, anak ulun ada di muka gerbang Baghdad dan inya berjual gorengan di situ. Berjual gorengan. Nah, tebangun orang alim. Nah, limbah tebangun, tulak orang alim tadi ke Baghdad hendak memastiakan, dan bebinian tadi minta kirimakan salam dua anaknya. Di alam mimpi tadi berjalan sampai di Baghdad. Sampai di Baghdad, diperhatikan di muka gerbang negeri Baghdad itu ada anak muda nang bujangan dan inya berjual gorengan, singgah di situ berduduk, singgah di situ. Bapak pian paman, kada papa ai, aku hendak duduk banare di sini sambil melihat berjual gorengan maaduk adonan na. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala, sambil baca salawat. Jadi salawatnya tadi dihadiahkan sagan kuitan. Oh, jar orang alim bujur ini pang nah orangnya. Nah, dikisahilah orang alim tadi. Nah, Jasidin, aku malam tadi bermimpi bertamuan do Mama Ikam, dan Mama Ikam menerima salawat nang Ikam kirimi setiap hari, dan Mama Ikam mengirimkan salam gasan Ikam. Nah, ini ibadah lisan nih. Nah, kehimungan gembira berterima kasih si anak muda, buliklah orang alim. Nah, bulik orang alim sampai beberapa tahun. Di siang hari orang alim itu bermimpi lagi, bertemu dengan bebinian nang dimimpi nang lawas beberapa tahun semalam. Nah, bermimpi pulang. Cuma di dalam mimpinya itu melihat di taman itu bebinian tuh ampih beranai, tapi bebinian itu umpat juga berebut. Pas ada malaikat berbagi pahala umpat juga berebut. Lalu ditakuni Sidin, kenapa pian umpat berebut? Maka semalam pian beranai, maka ada aja anak pian yang mengirimi pian. Ujar Sidin, anakku hari ini meninggal, dan anakku itu bujangan, jadi aku kada bisi cucu. Lalu kada danang mendoakan aku, tebangun orang alim, bah tebangun orang alim bedadas tulak ke Baghdad. Sampai di Baghdad pas sekalinya dasar meninggal orangnya, dan ketika itu mayatnya sedang disembahyangkan. Nah, ini melajari sagan kita apa berarti apapun sesuatu nang kita gawi di dunia itu berakibat sagan kuitan kita, baik itu buruk ataupun baik. Nah, munnya baik gawiannya kuitannya dapat kemuliaan di akhirat, nya kada baik gawiannya kuitannya mendapatkan azab juga di akhirat. Nah, jadi mun kita nih hendak begegawi sesuatu nih, mun ingat Allah nih kada kawa jua ingat dua kuitan. Nah, itu kasihan kuitanku. Nah, itu kasihan kuitanku. Nah, luar biasa itu. Nah, jadi melajari apa yo? Ibadah lisan. Nah, sallallahu ala Muhammad kah, membaca Al-Qur'an kah dibaca, berzikir kah dibaca. Nah, cuma anak tadi kada kawa inya mendoakan dua kuitan, bilanya kada dilajari cara mendoakan kuitan. Berarti kayak apa cara supaya kau mendoakan kuitan? Nah, antar nuntut ilmu, supaya tahu inya menghormati kuitan, supaya tahu inya cara menghormati Nabi juga, supaya tahu cara pulang doa Allah Ta'ala kayak apa beribadah. Nah, nya ada juga orang tuh rajin beribadah tapi do kuitan wani. Ada juga rajin sembahyang tumbang ruwat cuma do kuitan besambat ngaran. Nang jar apa tuh? Menyahuti utuh ngarang kuitan. Nah, ada juga orang itu tuh nang kada tapi beribadah bahkan kada bisa sembahyang tapi kuitan bakti benar, ada juga. Nah, ada juga orang nang itu. Nah, jadi nang dicari itu mana bakti bisa mendoakan pulang do kuitan. Nah, artinya tahu jasa do kuitan. Makanya Nabi bersabda, ujar Nabi, man taroka ad-du'a alil walidain, barang siapa orang nang meninggalkan mendoakan kedua orang tuanya, maka rizkinya hari itu Allah Ta'ala putus. Nah, jadi siapa orang nang kada mendoakan kuitan dalam sehari, hari itu rezekinya Allah putus.
Rezeki itu kada duit, rezeki itu bisa aja kesehatan, ketenangan, ketentraman, rohai rahayu. Itu jodoh, anak. Nah, lalu kita merasa rezeki kita sempit, oh mungkin ada sebuting kita kada ingat doakan kuitan kita. Dan barang siapa nang mendoakan kuitannya, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira 5 kali. Tuntung sembahyang ataupun di waktu lain 5 kali, maka Allah Ta'ala tulis orang itu orang nang berbakti kepada kedua orang tuanya. Padahal kita ini anak berbakti kali. Andai kata kita julungi harta semiliar kuitan kita julungi harta sebanyak-banyaknya, kita nyamanakan liurnya, nyamanakan awaknya, himungakan hatinya, kada kawa kita membalas jasa sidin. Mbah Nabi bersabda apa? Orang nang membaca Rabbighfirli wali walidayya tadi sampai habis 5 kali aja, Allah Ta'ala hitung inya orang nang berbakti kepada orang tuanya. Artinya nih ibadah lisan. Nah, nih, jadi akhir zaman ini bagus ibadah lisan, doakan kuitan. Nah, supaya tahu. Nah, mendoakan pulang Nabi, bukan mendoakan panglah, minta curahkan rahmat dua Allah gasan Nabi, iya nang bersalawat. Nah, supaya tahu jasa dua Nabi. Karena ada waktu itu malaikat nang kada tahu kehebatan Nabi, bukan kada tahu mungkin hilap apakah. Jadi waktu Nabi Isra Mi'raj inilah naik ke atas langit. Sekalinya di atas langit itu tuh Nabi memberi salam dua ini malaikat. Malaikat menjawab salam tapi kada berdiri, kada hormat dua Nabi. Nah, gara-gara kada hormat dua Nabi, alarnya dipatah oleh Allah, dijadikan patah oleh Allah, lalu Allah Ta'ala andak malaikat itu di gunung Qab, Jabal Qab. Iya nang bekiau dua Jibril, wahai Jibril tulungi ulun, wahai Jibril tulungi ulun. Kenapa ikam? Nah, jadi uluni patah alar. Dikisahkannya kisah nang kaya tadi karena kada hormat dua Nabi. Gara-gara kada hormat dua Nabi, kira-kira karena hilap aja tuh. Menjawab tapi kurang hormat, kada berdiri pas Nabi lalu, dipatah alarnya, dijadikan patah alarnya, didiamakan di gunung Jabal Qab. Ini malaikat makhluk nang takwa, kada suah maksiat dua Allah, nang dijadikan dari cahaya, bahkan kada pernah menentang apa nang disuruh Allah. Ujar Allah Ta'ala sujud ikam sampai pabila inya, sampai Allah Ta'ala ampih menyuruh inya kada bakalan bangun. Malaikat itu paling takwa, dipatah oleh Allah gara-gara kada hormat dua Nabi Muhammad. Nih kita nih manusia dari air nang hina, kada bisi papa-papa, keluar dalam keadaan telanjang, masuk dalam kubur kada membawa harta benda, kada hormat dua Nabi, kira-kira apa nang dipatah Allah? Hati-hatinya kada hormat dua Nabi, bisa harta kita kah nang patah, rezeki kita kah nang patah, ketenangan kita kah nang patah, jodoh kita kah nang patah. Nah, jadi gara-gara kada hormat Nabi aja ada nang patah di kehidupan kita nih. Nah, mudahan jangan ada nang patah. Nah, rezeki mun patah kayak apa? Nah, itu kayak itu. Soko kalau ramuk bener mun patah. Oh, jadi sambung-sambung meneramuk kembali. Nah, jadi berdua Nabi itu malaikat aja kada hormat patah ya Pak mun dua Nabi. Nah, jadi menyuruh kita nih sabarataan beribadah akhir zaman ini paling bagus ibadah lisan. Banyakin baca salawat. Nah, banyakin baca istighfar. Banyakin doakan kuitan. Nah, itu kita. Jadi kuitan lah. Kuitan nang berhasil, kuitan nang sukses, bukan kuitan nang mendidik anaknya menjadi orang sugih kada. Tetapi kuitan nang sukses adalah kuitan yang berhasil mendidik anaknya menjadi orang nang soleh. Lihat Nabi Ibrahim.
Nabi Ibrahim hendak meninggal, kalau pang nakoni nak makan apa ikam, bila aku mati kayak apa ikam, begawi apa ikam, kada nang ditakuni sidin mata budu namim ba'di, apa nang ikam sembah bilanya aku mati. Nabi Ibrahim takutan bilanya Nabi Ibrahim mati, anaknya seberatan umpat kaum jahiliyah takutan benar. Nah, jadi lebih baik hilang jabatan jakah bahasa kita daripada kehilangan iman. Nah, ada weh ini banyak orang nang wani biar hilang iman asal jabatan nggak ada hilang. Nah, Nabi Ibrahim udah apa hilang harta, kada apa sidin hilang, tapi sidin apa nih kam sembah bah aku meninggal. Nah itu nang ditakutanakan. Nah jadi itu nang diganangakan dua anak cucu kita. Nah mudahan kita nih dianugerahkan anak cucu nang soleh dan solehah. Nah, itu ibadah lisan ini luar biasa. Nah, banyak aja yang kulir juga. Dan dengan lidah itu dapat engkau nyatakan dengan dia akan barang yang di dalam hatimu daripada segala hajatmu di dunia. Artinya dengan ilat ini kita kau menyampaikan hajat. Syukur bisi ilat kau bepander. Kawan ambilakan pang ini, tukarakan pang rokok. Nah, nyaman kalau kaita. Kawa bepander. Nah, ambilakan pang itu. Hajat kita tuh kawa melewat mentung. Jadi gara-gara mentong ini kawah hajat kita nih di dunia. Nah hendak bepander hendak apa hajat ya kalau ngalih bener. Kadang nang bisi muntung mungkin bisa salah-salah humanya aja tukarakan ya wade nang apa aja wade bingka aja. Nah itu wade bingka. Jadi sampai nang bini carikan bingka, sekalinya dicarikannya bingka kentang, pas bulik ditiwas oleh laki. Kenapa bingka kentang orang bingka tapai ikam kada bepadah aja binam nang bisi muntungnya kadang salah-salah. Kadang kayak itu Ibrahim bin Adham suah takoni orang. Nah datang orang dua Ibrahim bin Adham, mbah datang dua Ibrahim bin Adham takoni orang di mana rumah. Uji Ibrahim bin Adham bepander kada apa kada menunjuk ke arah kubur. Nah aja Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham ini wali muhasendu potongan kada orang berdosa tuh polos muhasidin. Sampai 3 kali menakuni di mana rumah. Nah aja menunjuk ke arah kuburan. Di kuburan jasidin. Sarik orang nang menakuning ini pukuli orang Ibrahim bin Adham siup berdarahan. Siup berdarahan. Ada yang melihat Ibrahim bin Adham pukuli orang, diambili orang, dibawa ke rumah, ditiwas orang nang memukul. Kenapa ikan pukuli? Ini wali Ibrahim bin Adham. Nah minta ampun nang memukuli. Ujar nang memukuli ulun minta ampun, minta maaf. Ulun kada tahu pian wali. Ulun kira pian muhulut. Itu ulun kira pian muhulut. Ujar Ibrahim bin Adham, jangan ikam minta ampun sebelum ikam pukul pun aku sudah mampuni ikam. Kira-kira tahu juga Ibrahim bin Adham ini macam dipukuli. Pian kenapa ulun takoni rumah pian menunjuk ke kubur. Ujar Ibrahim bin Adham, ikam salah takon. Bila ikam hendak kada mukul aku, kenapa ikam kada betakon ngaranku? Ikam langsung betakon 2 rumah. Ku padahkan rumah tuh di kuburan. Kenapa pian madahkan rumah di kuburan? Karena banyak orang yang menghiasi rumahnya di dunia, tapi kada ingat menghiasi alam kuburnya. Nah, ujar Ibrahim bin Adham sambil berdarah aja tuh lihat. Parah lagi sidin masuk kubur. Jadi kita nih kebanyakan menghiasi rumah, behimat lampunya dibagusi, dinyaraki, tapi kada ingat menarangi kubur. Menghiasi dapur, menghiasi atap, menghiasi lantai, tapi kada ingat kita mencari kawan di kubur kita. Siapa nang menarangi kita? Siapa nang mengawani kita? Itu pesan Ibrahim bin Adham. Itu. Mudahan kita kawam mengamalkan ibadah lisan.
Ibadah awak nih kita sudah kuler, mudahan kawa ibadah lisan nah barangnya salawat kah, zikir kah, apakah itu nah nang dibaca nang baik-baik nang mendatangkan pahala itu nah. Terus maka hendaklah engkau peliharakan lidahmu dari berdusta, sama ada sungguh-sungguh ataupun bersenda. Wallahu a'lam bishawab.